Ymgynghoriad ar gynigion ar gyfer Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llanbedr. Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynnig i gau Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llanbedr o ddiwedd Awst 2022 gyda disgyblion i drosglwyddo i'w hysgolion agosaf. Mae'r cynigion yn rhan o Strategaeth y Cyngor ar gyfer Trawsnewid Addysg ym Mhowys. Cytunwyd ar y Strategaeth ym mis Ebrill 2020 a'r nod yw Trawsnewid Addysg ym Mhowys trwy fynd i'r afael â nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Dyma'r heriau. Cyfran uchel o ysgolion bach, llai o ddisgyblion, nifer fawr o lefydd gwag, cyflwr adeiladau, pwysau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad at addysg Gymraeg, diffyg cynnig ôl 14 ac ôl 16, anghydraddoldeb o ran mynediad at darpariaeth anghenion dysgu ychwanegol, diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol yn hanesyddol. Nod y cynnig ar gyfer Ysgol yr Eglwys yng Nghymru Llanbedr yw mynd i'r afael ar heriau canlynol. Niferoedd isel o ddisgyblion, cyfran uchel o'r gyllideb fesul disgybl, dosbarthiadau oedran cyfun, arweinyddiaeth. Ystyriwyd nifer o opsiynau wrth ddatblygu'r cynigion hyn gan gynnwys status quo, ffederasiwn, uno, cau. Ystyriwyd cryfderau a gwendidau pob opsiwn ac mae'r rhain wedi cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Ar ôl ystyried yr opsiynau, yr opsiwn i gau Ysgol yr Eglwys yng Nghymru yw'r opsiwn a ffefrir. Pe bai hyn yn digwydd, byddai disgyblion yn mynd i ysgolion mwy a fyddai'n gallu darparu mwy o gyfleoedd iddynt. Fodd bynnag, byddai rhai anfanteision hefyd. Ni fyddai ysgol yn Llanbedr a fyddai'n effeithio ar y gymuned yn Llanbedr ac yn golygu y byddai'n rhaid i ddisgyblion sy'n mynd i'r ysgol yn Llanbedr deithio ymhellach i'r ysgol. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynigion. Mae'r dogfennau hyn ar ein gwefan ec.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. I gael copïau papur o'r dogfennau ymgynghori, gallwch daro e-bost neu godi'r ffôn school.organisation @powys.gov.uk dim 597 826618. Dechreuodd y cyfnod ymgynghori ar yr 11 o Ebrill 2021 a bydd yn cau ar y 9 o Fehefin 2021. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi'r ffurflen ymateb ar-lein, llenwi'r ffurflen ymateb papur a'i anfon dros e-bost neu yn y post, e-bostio neu bostio eich sylwadau ysgrifenedig. Mae'r ffurflen ymateb ar-lein a'r ffurflen bapur i'w gweld ar ein gwefan ec.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. Gallwch e-bostio neu bostio eich ymatebion i school.organisation @powys.gov.uk. Tîm Trawsnewid Addysg, Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod, Mhowys, LD1 5L Eg.
Rhaid derbyn ymatebion erbyn y 9 o Fehefin 2021. Pan fydd y cyfnod ymgynghori wedi cau, bydd y Cyngor yn llunio adroddiad sy'n crynhoi'r sylwadau ddaeth i law. Bydd Cabinet y Cyngor yn trafod yr adroddiad ac yn penderfynu a ydynt am fwrw ymlaen gyda'r cynnig neu beidio. Os byddan nhw'n penderfynu parhau, byddai'r Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a bydd gan bobl 28 diwrnod i anfon gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydyn nhw'n cytuno â'r cynnig. Yna, bydd y Cabinet yn trafod adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a ddaeth i law a bydd penderfyniad terfynol ar y cynnig. Rydym yn disgwyl penderfyniad terfynol erbyn mis Rhagfyr 2021. Am fwy o wybodaeth, gan gynnwys y dogfennau ymgynghori a dolenni i ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'r wefan ec.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. Rhif ffôn 0157 82 66 18.